Tso tus dub no kub zoo kawg. Cov niam nyuj tso nrog tus dub pem no lawm. Tas zog li. No cov phaj, kub no yog nyuj cov phaj ntawd na. Tus dub no kub nyuag soob zog me ntsis thiab na. Tuaj nram pob tw xwb los tsis pom li. Ob, neeg coob lawm ntig tag li. Plaws npog tod lauj. Neeg coob tas zog li. Tawm plaws ze li hab tod rau ze tom no na. Nrau nce dab xwb lauj tus. Ub, nej tas tis tuaj nram pob tw xwb. Nrau heev tas tas li. Ua li tias ua tau zoo saib tshaj plaws li. Yog cov phaj yus tsis thiab li ntawd. Tsis ua dog dig. Tas qhov haj hawj ntawd. Tawm plaws ze hab tod rau ze no, ze dav los rau ze nqaim ntawd na. Tus tsis kheev kub kub nyuag soob zog ntawd na. Sab mus nce plaws saud xwb. Nrau tsis ua dig na. No ci zog na. Haib tas zog li, hais tias ze liaj dav dav no tab sis tsis dav kiag lawm cov no. Tawm ze dav los rau ze nqaim. Tsis yog dog dig lawm. Tab sis ntshe li tes thiab tsis ntshai li ntag. Yog tsis nrau kub lawm mas kam nrau ntev xwb tsam los tshub zog xwb mas yog sib ntse lawm. Luag thiab tiag, tus pem nyuag siab zog, tus dub pem siab zog me ntsis. Muaj ceem kawg nkaus, luaj teb mas tsuas pom plaws kub ya nkaus xwb thiab ob tug no. Tam sim no tas lub zog heev lawm. Muaj ceem kawg li ntag tam no. Muaj ceem kawg nkaus li. Tsis tau dig li no. Zog li. Nrau kub thiaj yeej neb las, yog tshub zog mas nplai hlauv lawm nej las, sib phim thiab zog sib ntse xwb. Txog ib yam thiab ob tug no sib phim tas zog li ntag. Koj tshav kuv tshav ntag ob tug no. Ces nrau. Ub, tus tseem tuaj thiab. Tus mab kas nkag rau hauv na. Tsaws yuav rau qhov los lom zem tag tsam no, zog tas lawm yuav los lej kub ntag neb siv tswv yim xyob. Ntseeb ua sab hauv ntseeb no. Ntseeb mas theev kub tiag tiag ntseeb os. Tau txhom av kiag mus tsis tau thiab lawm. Nyom li nyom. Tuaj sab pem no ci hnub zog ntawd na. Ua yuav xav kom poob lauj. Phaj xav kom poob ntawd no. Tus ntawd muab lwg sab hauv haib dhau. Sab pem tawm plaws sab nrad ntawd lawm. Nrau ze sab tod ces tus daj zog no, ua yog nyom tseem tiag tiag. Ua yog, heev tiag tiag, nrau nrwg liab sib ke na. Heev tiag tiag, yog li neb mas zoo laij kub tas zog. Nrau heev tiag tiag. No yuav pom raug lawm. Heev tiag zog. Dim tiag tiag, dim tiag. Ntsw liag kem. Los qhov no thiaj ncaj ncees ntag na. Yog tus nrad thob tus pem no mus. Deb zog. Xub mus hab no. Tus no los yeej heev tas zog li thiab. Tus no heev kawg li. Kev no hab na. No kub lam soob no, tus no heev tas zog. Tus no yeej yog zog ntawd me.